Oke, ketemu lagi di channel Sedi 6225. Jadi kali ini saya baru beli keyboard lagi, ya, Rexus Daiwa, Rexus RX D68. Oke, kemudian di kotaknya ini ya hanya ada informasi ya bahasa Inggris dan bahasa Indonesia. Rexus Daiwa ini pakai switch OTEMU, ada 3 warna, biru, merah, dan coklat. Saya beli yang warna merah dan jumlah tombolnya 68 karena ini adalah layout 68. Kemudian anti ghostingnya ada 68 tombol, jadi semua tombolnya anti ghosting. Kemudian berat 505 gram plus minus 10 gram. Ya, jadi ini hanyalah sedikit dari informasi Rexus Daiwa. Oke, kalau begitu langsung aja kita buka, langsung kita unboxing. Dan isinya seperti biasa ada manual booknya. Kemudian ada kartu garansinya. Ya, jadi ini aja kertas-kertas yang ada di dalamnya ya. Jadi selain kertas tentu saja ada keyboardnya. Dan apakah kelengkapannya hanya ini saja? Ternyata di dalam masih ada lagi ya. Kelengkapannya ada switchnya cadangan, switch pullernya, keycap spoolernya nggak ada ya. Dan kabelnya sudah braided ya, warna putih. Sudah Type-C juga dan sudah gold plated juga ya, jadi lumayan lah. Dan panjang kabelnya ini sekitar hampir 2 meter, mungkin 1,5 atau 1,8 meter seperti itu. Sudah cukup ya, kualitas kabelnya juga lumayan bagus kok. Tebal dan memang sudah gold plated ya, Type-C ya, itu sangat menarik sekali. Oke, kemudian inilah keyboardnya ya, dan memang beratnya sih benar sekitar setengah kilo. Warna putih, saya ambil keyboardnya warna putih, dan inilah keyboardnya. Jadi perbandingan ukurannya dengan Logitech MK, ini tipe berapa ya Logitech saya? MK215 ya. Jadi perbandingan dengan keyboard Logitech MK215 ya, kira-kira seperti itu ya, lebih kecil ya. Jauh lebih kecil. Kecil dalam artian panjangnya jauh lebih pendek ya. Oke, kemudian ini langsung saya bongkar ya teman-teman, karena saya mau memperlihatkan bagaimana kondisi dalam ya, bagaimana jeroan dari keyboard ini. Nah, sedikit saya ceritakan impresi awal saya terhadap keyboard ini. Ini keyboard mantep, ini keyboard oke. Build quality-nya bukan build quality yang main-main gitu. Jadi dengan harganya yang 450.000 ya, di bawah 500.000, under 500.000, ini oke. Harganya worth it, harganya masuk di akal. Nah, tapi bagaimana dengan kondisi fisik yang masuk di akal? Apakah dibarengi dengan fitur-fitur yang mampu menaikkan lagi keyboard ini sendiri ya? Jadi oleh sebab itu, fitur-fitur apa yang ada di dalam keyboard ini? Yang di dalam keyboard ini saya bongkar, kita bisa lihat bersama. Jadi di dalam saat saya membuka switch OTEMU ini, switch OTEMU terkenal dengan tingkat kesulitannya saat membuka ya. Itu kebanyakan orang yang tidak biasa membuka switch bermerek OTEMU, itu pasti switchnya bisa cacat ya. Tapi saat saya membuka switch di keyboard ini, bisa dikatakan nggak terlalu sulit, tapi ada beberapa tombol yang memang benar-benar sulit. Tapi rata-rata gampang bukanya. Ini ada 5
bisa dikatakan 5 lubang, bukan 3 lubang, jadi ada 5 lubang. Tapi yang dipakainya Outemu. Outemu kan cuma ada 3 kaki. Nah, jadi bisa dikatakan ya sia-sia gitu, mungkin untuk menekan harga jual ya. Oleh sebab itu, walaupun di PCB-nya 5 lubang, tapi yang dipakainya Outemu yang cuma 3 kaki gitu. Oke, dan teman-teman bisa melihat bagaimana bagian dalamnya ya setelah saya lepas switchnya. Ini terbuat dari metal ya, bukan plastik. Ini terbuat dari metal, tebalnya sekitar 1 mili ya, jadi plat metal. Di stabilizernya sudah di loop ya, stabilizernya sudah di loop, jadi memang benar-benar oke. Nah, kemudian teman-teman juga bisa lihat ini ada foamnya, sudah ada foamnya di bawah metal, di antara metal dan PCB. Ini sudah ada foamnya ya. Foamnya ini setebal sekitar 2 mili. Jadi ini memang benar-benar sudah mampu untuk meredam ya suara yang dihasilkan oleh keyboard ini. Dan seperti inilah PCB-nya. Udah 5 pinhole ya teman-teman. Ini teman-teman bisa lihat sudah 5 pinhole. 5 pinhole tapi yang dipakai Outemu. Tapi nggak apa-apa. Ini saya kebetulan nggak ada contoh switch yang 5 pinhole ya. Jadi saya nggak bisa tes apakah bisa langsung masuk ya, bisa langsung klik gitu dengan PCB-nya. Tapi yang jelas seperti ini, dan LED-nya itu LED timbul ya teman-teman. Jadi pemilihan switch-nya juga mungkin kedepannya akan sedikit lebih pemilih ini PCB ya. Karena LED-nya juga LED model timbul, agak susah ya. Oke, jadi ini saya coba untuk pasang kembali semuanya, karena memang saya hanya ingin menunjukkan bagaimana dalamnya ya.
Jadi teman-teman bisa menilai sendiri ya, dengan budget di bawah 500.000 itu teman-teman sudah bisa mendapatkan layout 68 ya. Keycapsnya dia sudah double shot ya, jadi udah lumayan juga sih. Tapi memang kalau kita mau lebih bagus lagi, keycapsnya kita ganti ya. Kita ganti keycapsnya dengan keycaps yang lebih bagus lagi. Kemudian dari build quality-nya saya rasa sudah oke untuk under 500. Saya nggak komplain, walaupun bukan metal, bukan aluminium, tapi ini sudah oke under 500. Kalau mau diokein lagi, ya kita bisa upgrade. Kita bisa ganti casingnya dengan yang aluminium ya. Tapi ya itu lain lah. Kemudian untuk switchnya gampang dibuka, hanya di beberapa tombol yang sulit dibuka, tapi secara keseluruhan enak lah, gampang. Oke, baiklah teman-teman semua. Jadi untuk menutup video kali ini, ya saya akan menutupnya dengan contoh RGB-nya. Ya, contoh RGB-nya seperti ini. Dan dari sini juga teman-teman bisa lihat bagaimana keycaps-nya itu bisa menahan lampu RGB. Ternyata nggak bisa teman-teman, tembus. Jadi memang agak susah. Dengan keycaps bawaan itu kita nggak bisa berharap banyak ya, tembus LED. Jadi jelek ya, kalau kita lihat secara estetikanya itu kurang mantep lah ini keycapsnya. Jadi sekian dulu dari saya. Semoga video ini bisa berguna bagi teman-teman. Jika teman-teman ada pertanyaan, teman-teman bisa tanya di kolom komentar. Saya tunggu pertanyaan dari teman-teman dan saya akan berusaha untuk menjawabnya dengan secepat mungkin, dan semuanya akan saya usahakan untuk bisa saya jawab. Oke? Jadi stay safe, salam sehat, salam sejahtera untuk kita semua. Thank you.